Shalom. Selamat hari Minggu Advent patuluhon ma dihita saluna. Tapuji matuhatta marede hita sian buku ede nomor 30 ayat sada sahatu ayat tolu. Bagasan gowar di debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar di tod di parbadia na manaw palangi dohot anoon. Amen. Patugidjang matohang muna, hamu ale akaharbangan, patugidjang mahamu ale akapitu siya narobi, asabongod raja ni hamuliaon, ise ulaning raja ni hamuliaoni, Ima Jehovah na gogo jala ulubalang, Jehovah ulubalang di hamusuon, patugidjang matohang muna, hamu ale akaharbangan, jala patugidjang mahamu, ale akapitu siya narobi, asa bongot raja ni hamuliaoni, ise ulaning ibana, raja ni hamuliaoni, ima Jehovah Sebaot, ibana do raja ni hamuliaoni. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami jala debata nami, namadok mulyate dohami tuhosyan nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluaw kami siya dosa dot siyan hamatean, hupang idohami siya patiur jala rajai marohanami, marhite-hite tod di parabadiay, asa unang hurohanami bidahami meton nai, urupi hami, asalam hutanda hami ibana, raja ng roy, si sobaw ni sadok jolma dilihat portibion. Amen. Tabigima ede puji-pujian sen kor ina parari Kamis.
Tapuji Tuhan ta mari dihita sian buku ede nomor 41 ayat 4 1 ayat 5. Hatani debata, songopa tujolo di jamita, turput di hari minggon, iman nadiene sian Filipi 2, ayat 12, sahatu ayat 10 walu. Filipi 2 ayat 12, sahatu ayat 10 walu, tajahama marsoring-soring. Ope hamu nahina holongan, songototong ni pangoloyemuna na sailaon, una kola jupa hiamuna au, lam songonima dina padodau au, mardonga biar dohot lomos niroha, ulaho kamuma haluau muna. Ai diulah debatado di bagasan hamu, giot niroha nang ulaun saut, mengihutun lomoni rohana. Dinasa pabaina muna, unang mahamu marungut-ungut, unang ma marroha ganggu. Naing ma sohasurahan jala somarlau kamu aka anak ni debata akan naso marlidang di tonga-tonga ni sudut na geduk jala na marbalik di si mahamu marsinodang songo sinodangi portibion. Marsitiopa mahamu tuhata hanguluani, bahen puji-pujian dia au di ari ni Kristus. Pabua naso magopo arlejo ngaku, jalan dada naso marguna halojo aku. Ainak pe diduruson mudarhu songo pelean makokop hapor muna, marlas ni roha doa rap dohot hamu saluhuna. Rap pita majaha ayat 10 lalu. Laus ima halaso kamu, jalan marlas di Roma hamu, rap dohot tau. Ima sahatna, martua doakan nama nangihon hata di debata, naupiopsa jala na mangulausa. Amin. Tapi gema edde puji-pujian sian kor inapungan Naomi. Tak puji Tuhan ta marede hita sian buku edde nomor 280 ayat sada dohot ayat 3.
na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus, di bagasan perdalanan ni ngoluta manipat minggu na salpu, tung macay godang do akka dosa dohot hasalata, na tinutun manakso tinutun, maradopon akka dongata, keluarga, tarlumobi maradopon debata, alani tapauduk, jala tapaserep marohata, tasol-soli ma dosata nagodangi di adopan di Tuhata, martangiang mahita di bagasan rohata. Ale Tuhan debata amanami, debatani si Abraham, si Ishak do si Jacob, debatana uso pahami jala amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan narodo hami nuaing tujolo ni habang sahabat yomi, manopoti saluhud dosa dohot pangalusyon nami, jala mangido sian asini roham hasesani dosa nami saluhud na. Ay macay jojo do warsay hami ho marhite pikiran, roha parangi dohot parulan nami, naso hinaholomohon ni roham, ay tung jojo do hami makataho kolong, alaindang margugu hami mangulo sa, tu akka dongan nami, lumobilah ho makaholongi ho, ay hola diri nami do haholongi hami, macay girgir do hami makataho dame, alay say manggogok do pe parsalisian, dohot parbula-bulatan di bagasar rohanami, say hola narikot di diri nami do huway kami, lupa do hami manarihon dohot mangargahot dongan nami, say naing sitaw ngunang do hami, jala say neng mamaksahol lomo nami sa diri, sipatado hami gabi marhata na koras, jala margol-gol lahu pasauton na di rohanami, nang di tonga-tonga ni keluarga, di akapunguan, di parkarejoan, di huria dohot di hulau si ganupari. Sia na tinutun manaswan tinutun, jok do hami patubu arsat ni rohani dongan nami, jala si patatahe, lam manabay parukilan, doho si taonon na sida do hami. Alani o Tuhan nami, say marmuati maroham di hagalion nami, buri mahami siya saluhud dosa hajahaton nami, marhite mudar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, pay baru marohan nami, mangoloy ho di bagasan hapor siyaon, pakirimo dohot holong ni roha, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisan di dosata. Songonod dohatan di Tuhan Jehovah, yang di yadung di pauduk bangsokku natarguar tu guar hurohana, jala martangi yang nasida, jala dilului bawiku, jala mulak nasida siadalan nasida akan narwai, au pe tangi honokku dosian banu agijang, jala marpamuati rohakku di dosa nasidai. Martua mama nang ise nau sinisan pangalosyon nau kinukupat dosana, martua majolma ia so dijujur Jehovah tu ibana hajahaton, jalan dang marpangalisem todina di bagasan, hasangapon ma di debata na diginjang. Tabigema edde puji-pujian senkor narwastu.
Tapuji Tuhan ta mari dehita sian buku edi nomor 40 ayat 2 dohot ayat 4. Hatani debata dalam tunggulu ne baru di mingguta sadarion imana nienet sian sada Timoteus sada ayat 10. Songonom madidok disi. Alai ala nyoddo ubahena di diasi au naing jumulo marhite sianau patuduho ni Kristus Jesus sadok labas ni rohanai. Bahe tiruat di akananai porsia di ibana tuhanguluan saliling nileling na ima sahatna rak mahita mangido gogosya tuhata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tuhatami. Amin. Tabigema edde puji-pujian sian kor ama.
Tapuji Tuhan ta maridde hita sian buku ede nomor 194 ayat sada dohot ayat 4. Tidak koma hapor siyaw tay, songon na hina tidak ko di dongata sa hapor siyaw di portibion, rak madok mahita. Au por siya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, namano palagi dohotano, au por siya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tidubuhon di si Maria, nagabe-gabe setod di parbadia, adora sohabuan, ido tuhata, tamanao na berdit, di panguhuman di silatos, namate tarpajal do ibana di hao pinorsilang, jala tua tubanotoru dungitanom, namula mangulo di hari patuluhon, namanaik tu surgo, lau hundul tu siamu di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di siba ibada pa imamulak sogo tutanoon, manguhumi halat na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di parbadia, jal adok sada huria na badia, huria hatopan di halak Kristen akka na badia, dohot di hasen dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu dosogo daging ni halat nong mate, dohot di hauluan nasora sudah. Amin. Tabigima tambahan dititing akan masa di huriata di bagas samigon. Huria ni Tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tatangi homma tikting na masa di huriata. Ima di minggu 10 Desember 2022 di minggu Advent na patuluhon di bagasan sadarion. Na parjulo di hari Selasa tanggal 15 November tahun 2022 nunga sorang sada danak bawa di keluarga ni amatta Newin Silalahi tubuh ni inatta F Boru Purba nama ringanan di Jalan Ramitulu nomor 10 Perumnas Simalingkar masuk
sektor 12 Ipasdo dak denaki nang songoni nang natorasna. Napaduahon pemberian paket Natal tu pelayan ina nama balu ama nama balu dohot anak yatim. Di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 di Minggu apen napapaton di patupa huriatado pasahaton paket Natal tu sude pelayan dohot ina nama balu ama nama balu lansia dohot anak yatim. Dung selesai ibadah Minggu siang. Pangidon nami, pangidon tasaluhutna asa tu sude situa sektor mendata akka anggota naing pasatota paket Natali di Minggu paupaton apen naneng ro. Na paupaton na patuluhon padidion nabadia. Di patupa huriatado padidion nabadia ima di hari Senin tanggal 26 Desember tahun 2022 di Natal Paduahon jala di patupa mai di ibadah siang pukul 10.30 WIB. Dia kanatoras nanay ngadong nakonna na lau tardidi asa dilaporhon ma tu situa sektor masing-masing. Jala dia kanatoras nanay padidihon ya konna di patupa huriatado bimbingan tu natoras ima di hari Jumat tanggal 27 Desember tahun 2022 masuk pukul 10.07 WIB. Napaupaton sidang majelis GKP Padang Bulan. Di patupa huriatado sidang majelis GKP Padang Bulan ima nanaing di patupa di hari Jumat tanggal 16 Desember tahun 2022 maringanan di ruang konsistori huriatta masuk pukul 10.05 WIB. Si pangidon nami asa sudehi ta anggota majelis ro mandohoti sidang majelis na di tanggal 16 Desember 2022. Songonima ting-ting namasa di huriatta di minggutta sadarion. Lau manomu-nomu hatani tuhatta tapuji matuhatta sian buku ede nomor 40 ayat sada 5 dohot pitu.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Mana mangaramuti hati-hati dot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Selamat Advent ma dihita. Uriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus hatani debata dihita di Advent patuluhonon. Ni enet sian buku Yesaya bidu 12 mamukama sian ayat sada sahat rodi ayat onom. Ujahama dihita saluhutna. Hamu ruas huriani Tuhani. Paihut-ihut hatani debata di bagasan roha nang pikiramuna. Songonom maidok disi. Jadi dohonomu ma di ari nasa sadai. Mauliate mau tuho ale Jahoba. Ala diri masih hoau. Alai. Nunga marpamuati rimasmu. Jalanunga dia puli hoau. Idama debatado hatuawokku. Ibana huhaposi. Jaidang mabiar au. Ai Tuhan Jahoba do hagogo okku dohot puji-puji aku. Dohot majadi hatuao diau. Rap mahita majaha di ayat patuluhoni. Jadi marlas ni roha hamu manahui aek sian mual ni hatuao. Jadi dohonom munama di ari nasa sadai. Puji hamu ma Jahoba. Jala jauh hamu ma guarna. Pabotoh kamu ma pabotoh kamu aka jadi-jadiana di tonga-tonga ni aka bangso. Jami tahu kamu guarna natibuli. Edeho kamu ede puji-pujian tu Jahoba. Ainunga dijadihon halongangan. Sibotoon nila lihat portibion sogot. Marulopolop jala Maria iya maho. Ale isi ni Sion. Ai tibul do parsitongami nabadiani Israel. Ido sahatna martua makana manangi onatani debata dohot no peopsa. Uriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata di bagasan tikyon di Advent na patuluhonon marojahan mai di bagasan sada ujahan marolopolop jala Mariaia paimahon debata. Berseru dan bersorak-sorak menantikan Tuhan. Uriana hina holongan ada orang solam bagas kita masuk tuhatani debata di bagasan tikyon. Taingot majo sada kisah sian barita nauli ni Lukas. Taringot tu sada halak namet-met si jalobeo pardosa jala pangarupa doi bana. Namarguar mai si Zakheus. Seorang pendosa dan penindas bagi banyak orang. Hati-hai dang diidajol maibana. Orang tak memandang dia karena di samping pekerjaannya tidak disukai, juga pekerjaannya adalah menindas banyak orang. Di sadatiki ditangyon ibana ma barita nengro Yesus mamolus hutan asida. Pitorlas rohana di bagasan las ni rohanai lau maibana tutongan ni hutai asaboy ibana holan marnida Yesus. Sahalina ya mangina hanya untuk melihat Yesus. Alai siala pardagingon na namet-met say berupaya do ibana buhama asa huida ibana. Dia terus berjuang asal aku bisa lihat Yesus. Nakok maibana tu sadahau asaboy pajupang marnida ibana di Yesus. Lalu ketika dia naik pohon, lalu dia melihat Yesus berjalan. Roma suara nama kuling. Zakheus turun maho. Ikumangat dua orang inon di jabon. Lalu dia turun dengan penuh sukacita. Lalu datang ke rumah, mereka pulang ke rumah bersama-sama dengan Yesus. Rapak nasi damar si panganon. Din rapak nasi damar si panganon. Idok iba nama Tuhan
sadarion gok hatuao nao. Molo adong salelengon nahu. Kalau ada selama ini orang yang saya tindas, saya akan ganti 4 kali lipat. Uriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Kisah Zakkeusi manaruhok kita laho manakasi turpuk jamita di bagasan tikyo. Alak Israel si pardosa na say jot-jot mangalau si patik ni dewata, na say jot-jot mabayan lungum ni roha ni dewata, jala ikon ho narimas ni debata. Alay, didok di ayat sada. Jadi dohonom muma di ari na sasadai, mau liate mau tuho alay Jehovah, ala diri masiho au, alay, nunga marpamuati rimasmu, jala nunga dia puliho au. Songoy nang tu si Zakkeus, ikon rimas ni debatado niyan masa tu si Zakkeus. Alay, siala si Zakkeus sipoy anak ni debatadoi, rimas ni debata, gabe mu ba mai gabe asini rohani debata. Murka itu berubah menjadi kasih karunia. Nang halak Israeli pesongonido, rimas ni debata, nungabe berubah, gabe asini roha menjadi anugerah Allah. Ido bahen ujahan ni jami tadi hita di bagasan tikyon, marolopolop jala Maria iya paimahon debata. Bangsa Israel mardalan dada di bagasan situasi na aman saja daw. Tapi bangsa Israel berjalan dalam banyak kesulitan. Jala di bagian na ponggol parjolo buku Jesayaon na yang patorakon na ikon di bolokod debatado na sida tu habuangan di Babel. Asa marsiajar na sida 70 tahun di Babel. Dung marsiajar na sida di Babel baru ma di buan debata ma musa na sida mulak jala ima didok panurang Jesaya di ayat tului jadi marlas ni roha mu manahui aek sian mual ni hatuau. Air mata yang dialami oleh orang Israel berubah menjadi mata air keselamatan. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di Minggu Advent, Minggu paimay mahon haroro ni Kristusi, alay haroro ni Kristus na padua halihod. Portibion mengajari kita, dunia ini mengajari kita bahwa hidup ini adalah penantian. Seorang yang baru lahir, orang tuanya menanti kapan lah anakku ini bisa berjalan ya. Dung boy mardalan, adigan mana yang boy makatai banate. Dung boy makatai, na yang manian anon, taonon, ngaikon boy ibana madok pada mulanya te. Hidup ini adalah penantian. Anak-anak sekolah juga menanti. Kapanlah aku bisa jadi juara yang pertama ya. Dung tamat, dang dope sae penantian ini. Setelah tamat, juga menanti-nantikan pekerjaan. Setelah dapat pekerjaan, masih juga menanti-nantikan kapanlah dapat pendamping hidup. Jadi hidup ini sejatinya adalah penantian Bapak Ibu. Tapi permasalahannya, yang kita nanti itu terkadang adalah sesuatu yang fana, sesuatu yang akan habis, atau sesuatu yang tidak kekal. Jala jot-jot do hita dan konsisten dina paimay mahon sesuatu. Ada seorang siswa atau mahasiswa menanti-nantikan prestasinya atau hasil dari perjuangannya,
Tapi ketika dia menanti-nantikan hasil dari perjuangannya, dia tidak berjuang. Ada seorang menanti-nantikan keberhasilan dalam hidupnya, tapi di tengah perjalanan dia berpangku tangan pada orang lain. Ada seseorang menantikan sesuatu, tapi perjalanan hidupnya tidak menunjukkan bahwa dia sedang menantikan sesuatu. Sialani di bagasan tikion, huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Segala penantian dalam hidup ini harus ada harga yang dibayar, yaitu komitmen dan konsistensi. Molonaeng jupangmu keberhasilan, paimau kamu mai di bagasan komitmen, perjuangan dohot konsistensi. Molonaeng jupangmu hatuaon, maka nantikanlah di dalam komitmen, perjuangan, dan konsistensi. Apapun yang kau nantikan, apapun yang kau harapkan, tanpa komitmen, perjuangan, dan konsistensi, maka yang dinantikan itu kadang bisa lepas, atau kadang terhilang, kadang tidak sampai kepada kita. Alai aka sipai maun di hasyangan odoi. Dadai natahatai di bagasan tikyon. Yang mau kita bicarakan adalah paimai mahon haroroni Kristus. Menantikan kedatangan Kristus yang kedua kali. Didok paimau kamuma di bagasan parolopolopon jala Mariaya. Nantikanlah kedatangan Tuhan itu di dalam sukacita, di dalam seruan dan sorak-sorai. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Molo taida sian turpukta di bagasan tikion. Apa yang menjadi alasan bagi kita menantikan Tuhan di dalam sukacita? Na parjolo turpukta na yang mengajari kita. Kita menanti-nantikan kedatangan Tuhan dengan sukacita karena Ia telah mengubah murka menjadi anugerah. Sialanunga diubaibana, rimasna gabe asini roh. Engkau yang jauh, engkau yang tadinya tidak mengenal Tuhan, engkau yang harusnya dihukum, rombi dutolu madok, bahwa upah dosa adalah maut. Engkau yang harusnya mati karena dosa, alai rimas ni debata, nunga gabe asini roha. Murka Allah telah menjadi anugerah. Sehingga kematian Kristus di kayu salib telah memutus sengat dosa itu. Telah memutus sengat maut itu. Ido bahin didok. Jo hamatean di dia soropmi. Yang pertama Bapak Ibu dan Saudara. Bersukacitalah menanti-nantikan kedatangan Tuhan. Karena murkanya telah berubah menjadi anugerah. Napaduahon marolopolop jara mariaria mapai maon debata siala godang ni pabahenan nai di aka pinopar. Kita boleh lihat itu di ayat yang kelima. Edeo kamu ede puji-pujian tu Jehovah. Ainunga dijadion halongangan sibotoon ni lihat portibion sogo. Betapa perbuatan Tuhan itu banyak bagi umat Allah, umat Israel. Laut menjadi jalan raya. Mardalan nasida arian didongani tiang awan. Mardalan nasida dinaholom didongani tiang api. Penyertaan Tuhan itu sempurna di tengah-tengah kehidupan mereka. Sehingga dalam kehidupan bangsa Israel, mereka terus disuruh untuk mengingat-ingatkan perbuatan Tuhan yang besar itu. 5 Musa bidono madok. Kunci keberhasilan orang-orang Yahudi atau Israel ialah ketika mereka tekun menyampaikan perbuatan Tuhan yang besar di tengah-tengah umatnya. Siang dan malam. Ceritakanlah itu ketika engkau sedang berdiri. Ceritakanlah itu ketika engkau sedang duduk. Ketika engkau sedang dalam perjalanan. Gantungkanlah itu sebagai loh pada lehermu.
Jadi keberhasilan mereka ialah ketika orang tua mampu meneruskan perbuatan-perbuatan Tuhan itu, menyampaikan itu kepada anak cucunya, sehingga anak cucu orang-orang Israel, orang-orang Yahudi tidak melupakan perbuatan Tuhan dalam kehidupan. Bapak, Ibu, dan Saudara yang terkasih, banyak perbuatan Tuhan yang terjadi dalam hidup kita. Ada orang yang lepas dari kecelakaan, ada orang yang sakit disembuhkannya. Pagi, siang, sore, dan malam dikasihnya sukacita, nafas kehidupan bagi kita. Tuhan kasih hujan kepada orang yang berdosa dan orang benar. Tuhan kasih berkatnya bagi banyak orang dan semuanya itu merata. Pabainani debatade, itu perbuatan Tuhan. Tapi ada satu perbuatan Tuhan yang tidak ternilai harganya. Dan inilah yang harus selalu diingat oleh orang-orang yang percaya, yaitu bahwa orang Israel, umat Allah pada masa kini, Allah berbuat di dalam kehidupannya. Allah memelihara kehidupan umatnya pada masa kini di dalam pengampunan dosa. Inilah perbuatan Tuhan yang tidak terukur dan tidak terungkapkan. Dan itulah yang perlu kita ceritakan, kita bagikan tajami tahun ini, betapa Allah harus kita sampaikan kepada anak cucu kita. Allah sudah melakukan perbuatan besar dalam hidup kita, mengampuni dosa kesalahan kita. Yang ketiga, Bapak, Ibu, dan Saudara yang terkasih, napatuluhon buasay kon marolop-olop jala Maria iya hita. Paimay mahon Tuhan. Tidok di ayat naponoponi marolop-olop jala Maria iya maho ale isinisyon ay tibuldo di parsitonga ami nabadiani Israel. Kalau selama ini kita paham bahwa Allah itu adalah Allah yang Maha Kudus dan kita Maha Kotor. Kalau selama ini Allah itu adalah Allah yang jauh, Allah yang transenden, Allah bagasan tikyon. Kita pahami bahwa Allah itu adalah Allah yang dekat dengan kita. Dia yang Maha Kudus itu, Dia yang tidak terhampiri itu, Dia datang di dalam diri Kristus Yesus. Sehingga Dia bukan Allah yang jauh, tapi Dia Allah yang ada di tengah-tengah kita. Ido bahen ikon marolopolop jala Maria iya dohita paimahon debata siala ibana adong di tongat-tongat. Ibana do debata na Immanuel, Allah yang beserta dengan kita, Allah yang ada di tengah-tengah kita. Sehingga ketika engkau berdoa dan bermohon kepada Tuhan, ingatlah bahwa Dia bukan Allah yang jauh. Dia Allah yang telah menghampiri umatnya. Dia memang Allah yang tidak terhampiri, tapi Dia Allah yang menghampiri umatnya. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Banyak hal yang menjadi kendala bagi kita untuk bersuka cita. Terkadang pergumulan hidup, kekhawatiran dan ketakutan menjadi kendala rintangan bagi kita untuk mengurangi sukacita. Alai ingot ma. Perpesalmen madok yang menabur dengan air mata akan menuai dengan sorak-sorai. Sehingga air mata akan menjadi mata air keselamatan ketika engkau dengan sukacita menanti-nantikan kedatangan Tuhan. Karena Allah adalah Allah yang penuh anugerah. Allah adalah Allah yang mengampuni segala dosa kita. Karena Allah adalah Allah yang ada di tengah-tengah kita. Martua makana manangyon hatani debata. Dohot na opyopsa. Martangyang mahita.
Dipuji rohanami dohwale de bata Jehovah na ditadrahami di bagasan Kristus Yesus. Nama makulingi hami di bagasan tikyon. Ikon di bagasan parolopolopon jala Maria iya to dinami. Paimay mahon de bata. Ale Tuhan. Ajari hami. Asa unang makurangi las ni rohanami di salut pardalanan ning ulo nami. Asiroham Tuhan. Suan mahatam di bagasan pardalanan ning ulo nami. Asa marparbue natonggi di bagasan ulo nami. Saluhut ruas ni huriam nong manangyok katam ho manamadongani mangaramotis saluhut nasida. Na mga lehon hay pason dot gadyang ni umur di saluhut ruas ni huriam. Pasikopon las ni rona sida di bagasan damimi aliamang. Pasu-pasu sekolah minggu, pasu-pasu akanaposo, pasu-pasu salut keluarga lepas keluarga aliamang. Sabayan mas salut ruas ni huriam, parhitiamu, mamasu-masu portibion. Dia akan namarsai Tuhan homa na pamalupon. Dia akan nagale haporsyaon dot pakirimon nasida, homa na patuguhon. Dia akan namarlas ni roa hinorhon ni ulang tahun kelahiran nang ulang tahun pernikahan pe. Pasikop las ni roa nasida marhite-hite todim to di porbadiay. Toktong alituan martanya kami. Dia akan nasihol nasida paimay mahon parkarejoan. Patongon nasida Tuhan tu parkarejoan hobar tulomo ni roham Tuhan. Mula dong akaripe nasihol di pasu-pasu hagabeon. Toktong maho Tuhan na mamasu-masu nasida na mangalusis saluhut alus ni tangyang nasida hobar tuhuasomi ali Tuhan dohot hasangapom. Di aka napaymay mahon sirokap ni Todina. Toktong maho Tuhan napatuduhon sirokap ni Todina sidai hobar tuhasangapom mu dohot tuhuasom. Pasu-pasu huriam GKP pamenot Tuhan. Bayan huriam gabe parhitiamu mamasu-masu portibo. Mangasaw anakmu Yesus Kristus Tuhan jala sipaluahan. Amin. Mari deh. Allah nam di
ni debata lo manaro kita pahasaton piliata tu adopan ni debata Matius bidu 2 ayat 10 sada. Laos dibongoti mabagasi gabe di ida madak danaki dohot si Maria inanai. Dungi manukap manasida marsoba tudak danaki. Dirukari marta nasida. Seri hami jondot akan naangur parsobau nasida tu ibana. Itu saat tapasana peliata tu adopan ni debata di bagasan las neroha. Tapa saat mapiliata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale debata manamina di banua gijang. Hodo harunan salut si leon-leon na denggan jalam mual ninasa oleh bahasa nama oleh utus. Husobo kami masian nani leomi tu hami pelian nami tuho. Molotunga dong tarsobo kami tuho. Nasia tanga muhia doi hujalo hami. Ayah hama hami ubayan natar leo kami manangaha tuho. Asimaroham. Jalo mapelian namion gabe wap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso pakai hami pelianon patibulon na rajaw mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Uhay marohanay marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni silion-leon mi di hami. Asalam gir-gir hay madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oh Jesus, kasih yang saja
dia manamina di Banua Gijang, sai penorbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa hidongan namar dosa tuhami, una kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame ulau kamu mahatani di batamar dongan pasu-pasuna. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako tua de batama bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako tua de batama bohina tuho jalai pasorohom madamena tutodim.